Déjà tamin'ny 3 septembre 2023 nitory efa nisy nitory izy tamin'ny polisy tamin'ny resaka famopoagna resaka fangolagnana efa hetrika nanomboka tamin'ny taogno rosy ndreo tegnany fa commence ny nafanafana resaka Didi partie 3 ny histoire ny Didi koragnatrika niany donc ho anareo zay mivolagna zay tsy mijery volagninao zegny jiro sy rano ndreo rano dikany direct fa adoso amin'ny no bloqué fa ato partin'olo tia raha karakaraza juste tia mitantandregny tantara karakaraza zegny ndreo ato atrika niany partie 3 donc mba azavizavako aminareo hely koa hoe karakory le fandraisako amin'ny raha mandalo amin'ny momba Didi. Tamin'ny 3 septembre 2023 teo igny kasi nitouriste tamin'ny vidéo trika partie 1 zany agnambaranareo karakory ny fanodiandreo tsara hoe trika fa Didi efa marié talohany izy niaraka tamin'ny kasi ex-femme tsiro tsy divorcé fa ex-femme nazo efa maty wala koragnitsika boko zegny teteteky agny de hitantsika amizagny tafarany izy vidéo igny niparitika za matoko fa trika tato nahita vidéo ty niparitika tamin'ny fotoagna zegny tamin'ny Didi namopoka kasi le nantsotsoretiny be tamin'ny hôtel de tafarany zegny izy somary nagnano vidéo s'excuser tamin'ny TikTok to ity za matoko fa hitanareo za juste hoe agnapodipody ely fotantara fa navinisy tamin'ny fotoagna zegny de tafarany io amizagny naboakany raha io fa hetrika tsara fa olo misy vola de nagnano arrangement ro tamin'ny nahazo 50 millions de dollars karakara zegny bebe tsy aiko bebe zegny asa karakara zegny teo vola nazony kasi de vitany arrangement raha de natsoka fitoregna nataony de nitroany de atsika moa mahay le soirée ataondreo le magnano blanc aby regny de io amin'ny soirée io misy soirée de misy ny tegna hoe soirée misisisiny le blanc fa amin'ny fotoagna jeudi karaha tamin'ny vidéo farany volagno teo olo jiaby jeudi magnano tsy mahay izy nefa olo tegna nipetaka izy satria za matoko fa izy jo agnatin'ny fotoagna jeudi mety amosa koa boka izy fôtony raha jiaby tsy mikiny koa tsy amin'ny namany tsy possible izy zaraiky fo mavita resaresaka mantsimantsiny ataondreo resaka fangolagnana resaka taholagna satria rô zegny resaka io ndreo tegna nafanafana tato ato tsy haiko mihitsy zegny ndreo raha volagna fa en fait tamin'ny fédéraux nidriky tagnatin'ny tragno tao nagnano perquisition agny nahitagna le 1000 bouteilles zaza igny fa le tegna mi-choqué nahitagna 7000 le fagnanaovagna sarisary ny fagnanaovagna raha aby regny mialatsiny ho an'ny zaza fa mino za fa mety azonareo tsara le raha tiako volagnina de tamin'io amizay za nivolagna tamin'ny voalohany tagny hoe mamanja vadiny volako izy fa nanambady ity agny rô reny vadiny i vadiny io mahagaga fa natiny pneumonie nefa tsy olo mifio tsy olo migaka toaka pneumonie zegny nafaty izy oiro donc misy kadikany zegny anao zegny mety olo mamsisisiny karaha io fo possible dikany zegny mampahazo ny pneumonie antegna mais bon tsy de agny loatra le koragnatrika fa le tegna naboaka affaire nanana journal intime le madame nazy ty de tagnatin'ny journal intime nazy to nisy ratiny hoe Didi ho izy magnano raha efa tsy ataon'olombelogno izy tsy anareo mahita agny hoe journal intime ny ex-ny Didi miparitika ho izy misy zaza ho izy karaha ty star volagniny agnanaovany raha tsy mety ho izy agny ho izy ary tegna mbola hery volagniny le zaza de zaza io izy ataony raha fa tsy mahologno feky volagny raha ataony zay fa zaza io ndraiky izy ampalazainy fa takalony zegny volagniny zaza io izy karaha ty tsy mahazo mamosa raha ataony izy de io amizay zegny olo direct amin'ny Justin Bieber zegny le tegna ifandraisananjy ary iran'ny Justin Bieber tafarafara tato na tsy tafarafara fa talohaloha teo izy tegna hoe efa magnambarambara fo hoe za
misy karaha jeu igny zegny za, karaha olo soman'olo fo za, fa za tsy afaka mideside raha tiako atao, za tsy afaka mivolagna, tsisy olo afaka mitandregny za feky na am'donia ty. Za tegna ny mijaly, za tsisy olo mitandregny za, vraiment za tegna ny ampianarô za ao izy. Fa atsika am'zay zegny tamin'io resaka le journal intimen'ny mama, le journal intimen'ny maman'ny zanany satria irô niteraka, rô reny tognony koa zegny fôtony mbala korokoragnitsika zegny amin'ny magnaraka io. De igny am'zegny le tsika fo gaga. Navy tamin'ny journal intimen'ny paritaka am'zegny zegny nivolagnan'olo jiaby am'zay zegny abokô izy na izy misy rituel ataony volagniny mandilitra ny fety io izy ary finanagna azonarô no taloloatra izy kaofa magnano fety tegna ny atao pub mihitsy hoe misy viavy, za moa tsy afaka magnaboaka sary eto fa mety fahitanarô agny zegny viavy atao amin'ny plateau de atao am'zegny hanigny tsy atrika ino no tegna hohanigny za viavy sa le hanigny fa ataovanarô amin'ny commentaire ao hoanarô zay naharaka zegny. De misy amin'ny raha aby regny viavy mibonginy presque mibonginy à moitié igny atao eo atao mivelabelatra eo de igny am'zegny mandeha hanigny. De am'resaka le boisson igiagna io fa nazava eky tamin'ny partie 2 tagny fa raha io natao analyse ino tsara raha andeha agnatin'ny raha de fampatoriagna cheval zegny efa nitokoragnitsika igny. De karakory izy anarô non mais le monsieur tegna ny rosy lavitra izy karaha ataotsika groupe na tia raha ato za jeudi za tegna ny mandiniky hoe misy olo volako mavita raha tegna ny hoe mavita raha karaha ataony jeudi am'resaka namagna atsika manko tsy miala am'resaka namagna kaofa mikoragna satria karaha ataony Will Smith jeudi tognoniko mihitsy agnarana ananjy satria mbala hikoragnitrika koa zegny amin'ny vidéo magnaraka eo izy ndrô na traumatisé zanany. Za matoko fahitanarô amin'ny film anazy miaraka amin'ny Jackie Chan igny, wow, le petit il était très innocent, vraiment innocent. Fa zava izy jeudi Jaden zava ary izy nisaraka tamin'ny mamany tcheky io satria amin'ny fotoagna jeudi satria momba le histoire on a entendu parler nous les tiara que na lafony tsy hoe na lafony na takalony tamin'ny didi zegny le zanany igny ary anarô mahita agny aboaka koa tsisitsisina vidéo eto amin'ny raha ataony zanany atsika moa fa mahefa fa niboaka koa trao momba Will Smith amin'ny resaka izy tia lehilahy na amin'ny zanany lehilahy mila mioroko agnivo non je ne suis pas contre za tsy contre fa hoe zanakanao fa izy mila tsy haiko aboakanareo amin'ny vidéo magnaraka karakory ataony na amin'ny plateforme forcény le zanany mila mioroko izy je sais pas mila de seconde mihitsy izy mila mifixe zanany igny mioroko izy agnivo. Donc en partie 4 atsika koa manohy fa ho an'izay tia raha ho atsika tia raha ato atsika